Maayong hapon. Tagpila ang saging. Maayong hapon pod, tag 10 pesos ang usa ka saging. Sige, papalita ko og 5 ka saging. Sige, unsa pa imong paliton? Tagpila pod ang kilo sa mangga. Tag 160 ang kilo sa mangga. Sige, palihog ko og usa ka kilo ng mangga. Sige, mauni tanan, 5 ka saging tag 10 pesos 50. Usa ka kilo nga mangga, 160. Ang total nimo nga bayranan kay 210. Salamat kaayo, dira ang bayad. Salamat pud ha, balik-balik.